Cerita Madija. Oh iya, kalau yang itu gue pernah tuh. Yang Dija. Astagfirullahaladzim Bang Opi. Bang Opi ngagetin aja sih. Ngapain kesini Bang? Bang Opi kan nepatin janji kesini dateng. Lah, Bang Opi tahu dari mana kalau Dija kerja di sini? Ya, namanya juga Jamesbon. Ini sih kerjaan kecil. Apa juga Bang Opi tahu. Rumah Dija Bang Opi. Oh iya, Bang Opi pernah. Ye jah tu tayeh, ye jah tu tayeh, ye jah tu tayeh. Mantra apa lagu India ya? Alis digesek 3 kali tuh, 2, 3 kaki tuh, 2, 3. Berhasil, berhasil, berhasil. Ya, ya, liwat ya. Ya Bang Opi. Tuh kan gawat ini. Untuk sementara lu nggak boleh keluar rumah sampai si Opi keluar dari kampung sini. Pak, Dija kan butuh kuliah. Lagian bapak tuh nggak usah aneh-aneh kayak gitu, kenapa sih? Itu. Pak, Dija tuh bisa jaga diri. Dan juga yakin kalau Bang Opi tuh nggak mungkin macam-macam yang kelewatan sama Dija. Itu. Lo sekarang sudah mulai ya ngebelain si Opi. Waduh, bahaya, bahaya. Fred! Fred, sini. Lo jagain pintu pagar gue. Jagain pintu pagar? Emang ada yang mau nyolong, Pak Haji? Gue nggak mau si Opi sampai datang terus ngelewatin pintu pagar rumah gue. Tugasnya lo, jangan sampai Opi masuk. Kalau sampai dia mau masuk, lo tahan. Suruh pergi dia jauh-jauh. Terus kalau sobret diomelin gimana, Pak Haji? Ya terserah. Lo mau nangis, mau nungging, mau salto. Pokoknya jangan sampai si Opi masuk. Ngerti? Nggak ngerti, Pak Haji. Paham, Pak Haji. Ngerti, Pak Haji. Saya ngerti banget kalau begini mah. Paham, paham. Paham bibir lo. Begini nih. Sorry, Pi. Gue mau nggak tahu Pak Haji marahnya bisa sampai kayak gitu. Iya, tapi kan lo jadi temen bagaimana sih? Kan gue udah kasih kode. Gue udah kedip-kedipin begini. Lo masih lempeng aja. Lo bukan temen, bukan sahabat lo. Mana aja sahabat yang jorokin sahabat. Lu masalah gitu aja kesel banget lo. Gue aja nggak kesel sama lo. Lu kesel apaan? Kok lu yang kesel? Kan yang diusir gue. Yaudah deh. Gue kasih ganti rugi deh. Ganti rugi lo. Mau tabrakan. Ganti rugi, ganti rugi. Iya, maksudnya biar lu nggak kesel-kesel banget nih buat ngobatin kesel lo dan permintaan maaf gue. Nih, ganti rugi. Apaan? Permen? Lu sangka gue anak SD. Ini persoalan gede, Jali. Persoalan besar. Mikir lu enteng banget, lu perasaan kosong otak lu. Yaudah, nih ganti ruginya. Kaos ini. Nggak, gue nggak mau. Kaos sponsor. Segen gue. Lu kalau mau ngasih apa-apa yang sebanding dong sama penyesalan lu. Apa kek yang berharga? Dompet kek, apa kek? Lu mau dompet gue? Mau. Yaudah nih. Apaan tuh? Isinya jangan dikeluarin. Lah, percuma lu ngasih kalau isinya lu keluarin. Biar aja di situ. Wah, lu bilang aja lu minta duit lu. Lah iya, emang gue demen duit. Emang gue doyan. Dompet lagi lu. Lu kesel sih kesel lu, mental meras lu masih ada aja lu. Dia nih yang gue ambil ya, KTP. KTP ambil. Lagi percuma gue, fotonya lain sama muka gue. Nih ATM gue ambil. ATM ambil, gue juga gak ngerti pinnya. Nih foto gue buat lu aja, buat kenang-kenangan tuh. Foto buat kenang-kenangan, lu sangka gue demen laki. Nah begitu dong. Ini kan namanya pas seimbang, sebanding penyesalan lu. Kebetulan gue juga mau ganti dompet tuh, lu ambil dah. Iya udah. Suwe lo, ah. Lu salah aja lu, minta dompet udah gue kasih nih. Lihat aja, mentang-mentang gue minta duit isinya cuma 2.000, jangan kata gue. Tuyul aja melengos. Ya udah dong, lu masih kesel aja sih. Ya lu si Jali nggak tahu masalahnya Jali. Kalau gue pergi dari masjid sini, gue susah buat ketemu sama Dija. Pak Haji juga nggak bakal ngasih kalau gue ketemu Dija. Pikiran lu jangan sempit kayak kontrakan jangkrik. Lu pernah denger nggak istilah backstreet? Tahu gue backstreet. Apaan? Celana sempit. Kok celana sempit sih? Itu suka orang bilang celananya street. Bukan backstreet itu celana. Ini backstreet, jalan belakang. Jalan mana? Jalan belakang. Gue nggak demen aja jalan belakang, gue biasa jalan depan. Maksudnya ketemu sama cewek tapi diem-diem. Orang tuanya nggak tahu, keluarganya nggak tahu. Itu namanya backstreet. Nah lu sama Dijah bisa backstreet. Kan lu dulu juga pernah backstreet sama Dijah. Oh iya, kalau yang itu gue pernah tuh. Yang Dijah. Astagfirullahaladzim Bang Opi. Bang Opi ngagetin aja sih. Ngapain kesini Bang? Bang Opi kan nepatin janji kesini dateng. Lah, Bang Opi tahu dari mana kalau Dijah kerja di sini? Ya, namanya juga James Bond. Ini sih kerjaan kecil. Apa juga Bang Opi tahu. Rumah Dijah Bang Opi tahu. Bapaknya aja Bang Opi tahu. Kenal deket. Ya iyalah Bang Opi, kita kan tetanggaan. Pasti kenal lah. Nah, intermezzo. Kelihatannya lagi repot nih. Bang Opi bantuin ya. Nggak usah Bang Opi. Bang Opi, nggak apa-apa. Ini emang udah kerjaan Dijah kayak gini. Enggak Bang Opi bantuin ya. Nggak usah. Aduh, kan. Jali. Ya udah, sekarang begini Jali. Lu tolong beresin nih pakaian gue ya. Gue pengen ketemu Dijah. Ntar kalau misalnya gue mau ambil Dijah pengen janjian, gue pengen backtrip gitu ya. Backstreet, backtrip, backstreet. Apa? Backstreet. Oh, iya. Ya, lu makanya sekolah yang tinggi lu. Lu sekolah kagak naik-naik sampai bosen, lu tinggal kelas. Kayak gue dong sekolah tinggi. Mendingan gue, daripada lu sekolah tinggi-tinggi ngapain? Ujung-ujungnya temen lu joran juga, mancing, kantor lu di Empang. Ya udah, jadi gue langsung berangkat ya. Iya. Tadi ntar kalau gue bisa mau ketemu Dijah, gue bilang backtrip. Backstreet. Apa? Backstreet. Udah pokoknya begitu sama deh. Oke, my friend. Yeah. Selamat jalan. Semoga berhasil, semoga sukses ya. Kan lu yang mau jalan, Pi, ngapain lu ngedoain gue? Yang mau jalan siapa? Lu yang mau pergi, lu doain gue. Oh, iya. Gue saking semangatnya, saking berapi-apinya pengen ketemu my love together. Ya. Ayo Jali, gue jalan dulu ya. Iya. Fred. Stop. Anda mau bertemu dengan siapa? Gue mau ketemu Dijah, bukan ketemu lo. Ngapain lo berdiri di sini lo? Saya ditugaskan oleh Pak Haji Kot untuk menjaga pagar ini. Ya, kekeran juga pagar sama badan lo. Badan lo tipis kayak penggilasan patah. Udah was, gue buru-buru mau ketemu Dijah. Tidak bisa. Soalnya kata Pak Haji Kot, Bang Opi dilarang melintas area sini. Lu begitu banget lu, Brad. Sama gue sebentar doang. Mau sebentar, mau lama, tetap tidak bisa. Sok lo. Mau sok, mau enggak, tetap nggak bisa. Belagu lo. Mau belagu, mau enggak, tetap nggak bisa. Lidi cilok lo, gue patah-patahin. Lu. Tadi lu. Opi. Aduh, lu bikin rusuh ada kerjaan lu. Dia nih. Oh. Nih. Surat pemberhentian lu secara tidak hormat. Ambil. Biarin saya berhenti jadi James Bond. Yang penting saya masih bisa ketemu Dijah. Justru itu intinya. Mulai sekarang lu nggak bakal bisa ngelihat si Dijah untuk selama-lamanya. Waduh, kok bisa begitu? Nggak boleh. Ah, itu Dijah. Hai Dijah. Dijah, I love you. I love you. Nggak boleh ngeliat. Nggak boleh ngeliat. Masih kelihatan. Ah, Dijah, I love you. Nggak boleh ngeliat. Masih kelihatan. Brad. Dijah, I love you. Halo, Brad. Suruh Dijah masuk. Tutup pintunya, cepat. Siap, Haji. Nggak bisa. Lo. Ah, Dijah. Nah, lo. I love you. Oh, Dijah, ayo masuk buruan. Apa-apaan sih, Brad? Udah disuruh Pak Haji, suruh masuk, ayo buruan. Waduh. Brad. Ya elah. Emangnya kenapa? Bang Opi diusir dari masjid sama Haji Kuat. Hah? Diusir? Emangnya kenapa? Bang Upi salah apa? Terus Bang Upinya sekarang kemana? Kapan diusirnya? Emang Pak Haji Kuat marah-marah ya sama Bang Upi? Iya, emang kenapa? Tapi Bang Upinya belum pergi kan? Belum kan? Iya kan? Sekarang di mana? Di mana Bang Upinya? Kasih tau murah. Kemana? Itu Itu harus saya jawab semuanya tuh. Ya iyalah Jali, gue kan pengen tahu, gue penasaran, gue kan sayang banget sama Bang Upi, gue nggak pingin Bang Upi sengsara, gue kan cinta banget sama Bang Upi. Aduh, kalau Bang Upi sampai begitu, gue bakalan kepikiran, gue bakalan sedih, gue bakalan gak bisa tidur, gue bakalan galau, gue bakalan. Gue ngomongnya kapan? Ya sekarang Jali, buruan, gue kan pengen tahu, gue pengen denger. Saya juga sayang sama dia, Po, saya peduli. Opi itu biar orangnya botak, ngeselin, tapi sebenarnya dalam hatinya dia itu pelit. Bentar, telepon. Halo, Ma. Iya, Ma, nih Jali, Ma. Astagfirullahaladzim. Ya, kenapa, Jal? Ada yang mau bunuh diri, Ma. Bunuh diri? Deket rumah. Rame dong orang-orang. Iya. Iya. Mau kemana? Titip. Titip buat? Punya Opi. Kenapa? Kagak jadi lo bawa? Enggak, udah.